Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamnama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabet ken kuana, ken parentigem tindalan na. Naimbag nga oras yu gagayem, sumangbay manen ti programa tayo timek tinamnama, kalagiti amin nga inlemapulo ketinem nga dumdumgeg nga nasyon, apagdingdinggan, kadagiti kadaraan tayo ng Ilocano, kumabkablaw tayo gayem yu ti radio, Pastor Vic, Ariola III. Iti na ito yung kanito, kahit kay nga wisan, ipanangikararag, iti sangalubungan, nga panagdingdingeg, dagiti kaadwan, iti na ito yung programa. Amok nga, dumtengen kadagito ya panawen at da kayon nga sumibsibay kadagiti computer yo, i radio, Facebook, YouTube, ken anyaman nga pakaabutan ken pagurasan ti lubong nga pagdingdinggan yo kagaya. Dagiti timek tinamnama prayer team ikarkararag mi dagiti kidkid daw yo. Sapay kumata ni Apo Diyos ti Mang Ted, ti salonatyo, ti naldawaldao. Agbiag tayo nga nasalonat, makipagpagna ni Apo Isus, nga isulaeng iti mangidalan kada tayo, iti danati panagbiag, ti naldawaldao. Kaya ti tagkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay, anyan nga nagimbag, tadalin mi, tinakaskas daw nga sagot, ngayon pa'y mo, isang alubungan. Ikararag mi amin, nagiti ayaten, agakapsat nga tumdungeg, tida ito nga kanito, sika ti mangidalan, ti tunggalmay sa apo, tap nagbiag kami, anasantuan ken makayayo ken ka tinaldawaldaw. Ipamindisyon ka ti langit, isot ting kamarik na, tingkang panagadal, dito'y programa, timek tinamnama, agsipot na tinawat mi nagito'y, tinapateg, anagan na po may Jesus. Amen.
sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Adalan tayo ti daytoy nga aldaw, ti Kadakkelan as Sagot, na naited ti sangkatauan. Adu dagiti tattao nga agpalpaliw, ken kadagiti kapanunutan da no anya ni Apo tayo nga Kristo, tao wenno Dios. Alagayem no daytay met ti kapanunutam, nalabit ti saludsod mo met iti daytoy nga kanito, asino ti makin-anak ken kuana? No isoket maysa nga anak wenno maysa nga limasag a Dios nga isumabasa ti Biblia dayta ti saludsod. Amay lanad met iti kapitulo 22 versikulo 42. Isu dayjay saludsod anya kadi ti makunayo may papan tinadyusan a kasasad na. No isu ti kadakkelan nga sagot gagayem. Isu kadi ket maysa nga Dios. Alaket no anyaman dagiti malakam tayo nga bendisyon tinaldawal daw. Sagot ti biag, sagot ti salunat. Sagot dagiti kasapulan ti biag, sagot iti naragsak a familia, ken kadagiti dumapay intay malakam nga ited na tinaldawal daw. Wen gagayem Dios kadi ni Apo tayong Kristo. Ado dagiti pampamati nga patyenda nga tao laeng alat agpaiso tao. Nga madumet dagiti agsuksukimat tinasantuan nga surat nga sa laeng nga tao, Diyos pa'y. Alakit ti daytoy kanito agsipod tayo, so daytoy ti tema ngayon tayo adalen. Kaya't ko nga ipakamo ditoy adal tayo nga pinanaknakan ni manurat wen apostol San Juan. Iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Isus at taga Nazaret. Kaya't pinanaknakan na daytoy amanurat ti Biblia nga isu anak ti Dios. Ibaga na pa'y nga silalatak nga insurat na ti libro na tapno dagiti mamati, dagiti agbasbasa ken kuana nga ni Apo Kristo isu anak ti Dios ket dayta apamati da maddaan da met ti biag nga agnanayon no umawag da tinasantuan nga lagad na. Nalawag dayta gagayem iti kapitulo 21 versikulo 31. Kada kayo gagayem nga tartarigagayan da nga adalen iti sao ni Apo Dios. No kayat yu nga maamuan ti kabibiyag na isentruyo ti panagbasa yu da libro ti San Juan. Da libro ti San Juan makita tayo may yaninaw ken may pananaknek kadagiti pampanunod tayo ti kabibiyag ni Apo Isus. Damay sa nga estudyante kakas may isang profesor iti seminaryo ibagbagak kadagiti tattao. No kayat yung nga maamuan tinapudno ken nadagkat nga panagrelasyon ken ni Apo Isus. Basahin niyo ti libro ti San Juan. Tadita maamuan niyo ti kabibiyag ni Apo Isus. Ket adda tinang ibaga kanya nga estudyante nga namin 20 kanon nga binasa na ti libro iti San Juan ket nabindisyonan daytoy nga estudyante. Ti saludsod nga umay kada tayo gagayan. Sigud kadi nga adda ni Kristo idi saan pay nga nagtao iti lubong.
alagayem nga taga Galimuyod, Ilocosur. Dito iti saludsod mo kanyak. Iso nga kayat ko nga i-ted iti sungbat ko. Ammom gayem nga nagsaludsod. Kadagiti umuna nga sasaw ti Ebanghelyo na. Inlatak met ket ni San Juan nga agnanayon ti Dios ti kinagnanayon ti Dios Ama. Denggam da ito kayem. Takunana analawag ijay libro ti Juan 1 versikulo 1 ken 3. Nakita yung kakabsat iba basar ko ti adal tayo ti libro iti San Juan. No kayat yung adalan ket mapanagnakan ti kina sayaat ti biyag ni Apo Diyos ken kanyak basaam da ito nga libro ket makitam da kinakaskas daw nga panagbalbaliw ti kasasaad mo, kababalin mo, pampanunot mo, panagbiag mo kadagiti sumarsaro ng alaldaw. Alabasa ti kunana iti kapitulo 1 versikulo 1 ken 3. Daytoy man ti pamaneknek ni San Juan nga nang surat daytoy nga libro nga ti Dios anak ti kinagnanayon ti Dios Ama. Kuna daytoy nga teksto. Idi punganay adda ti berbo ket ti berbo adda ti Dios. Ket ti berbo iso Dios. Isumot lang adda idi punganay ti Dios. Dagiti suamin nga napaadda gapo ken kuana ket no isu ti awan ti napaadda kadagiti adda. Awan ti napaadda kadagiti adda. Dayta ket gayem ti kayat kong ilalawag. Dayta a berbo ang nakipaset ti panakaparswa ti lubong isu dayta ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Hanlaeng nga Dios at tao namampay may nga man nakabalin nga Dios nga nakipaset iti panakaparswa dayta nga lubong. 1 versikulo 14. Amoy yung gagayem ni Jeremias Hudyo amamadto. Imbaga na di kapitulo 23 ti Jeremias versikulo 5 ken 6. Nga ninaganan na ti Mesias iti Hiuba ang kinalinteg tayo. May Apo tayo na Hiuba iso ti kinalinteg tayo. Ti sao nga Yahweh. Kada kayo nga agad-adal ti biblical languages. Ti sao a Yahweh iti Hebreo. Tinaaramat ditoy a teksto iti Mesias. Ket ti Yahweh katarosan na Dios anamaadda ti bagina impakita nga rod toy a teksto iti pannakabalin ken kina Dios ti Mesias. Nayanak ni Apo Isos iti kulong iso celebraran dagiti kaadwan iti panawen iti Paskwa. Namampay ti Paskwa ket sangalubungan daytoy nga celebraran dagiti adu nga tattao. Kinagpaiswana kinapagano dayjay panang celebrar iti Christmas iti Petsa 25. Ngem celebraran iti Paskwa ta makipaset tayo ket gagayem iti panakayanak ken kinapateg dayjay Mesias. Anayanak ijay Belen tapno madan tayo ti ragsak talna ken kangronaan na iti biag ni Apo Isos nga mayasping kada tayo iti naldawaldaw. Nayanak ti Mesias ijay Belen. Mayanak met iti puso tayo tapno madan tayo iti panagbalbaliw. Nagimbag gagayem aya. Nagimbag. Diyos kadi ni Apo Isos wenno tao laeng. Kadagiti nasoroken o patapulo nga tawtawen nga mga kasaba kakasmay sa ministro. Iti Iglesia Adventista del Septimo Dia adu dagiti gagayem tayo nga nakasarsarita tayo may papan dayti nga suheto. Ti saludsod ni Apo Jesus Diyos kadi
Kuno tao na. Kasano kaditi panangawag ti Diyos nga Ama ken kuana. Saludsodon tayo man ti Diyos Ama. Ngay so timang paneknek dayta gayem ti kasasad ni Apo Isos. Nasaan tayo agbidbidot wenno agdidebate, wenno panangipapilit ti prinsipyo ti teolohiya, may papanti kasasad na. Panalawag, iti libro ti Hebreo 1, versikulo 8 ken 9. Pasakit kunana, ngem may papan iti anak kunana, ti tronom o Diyos. Nakita mo. Ti tronom o Diyos mataginayon awan enggana, ket ti sentro ti kinalinteg, ti setro ti pagarian, iniyawat mo ti kinalinteg, ket ginuram ti kinadakes. Siputan nyo dito sumarunon, nga paset dito nga binatog, gapuna iti Diyos, ti Diyos mo, lilanaan na ka, iti panakalana ti ragsak, nang nangrunang ng kadagiti kakadwam. Amuyo, daytoy, imbaga ti libro ti Hebreo, daytoy ti pamanagnak ti Dios. Ngem may papan ti anak kunana, ti tronom o Dios, kahit nasa uwan. No ti tronom o Dios, pasat ti trono. Tinadyosan, nga kinadiyos, nadyosan, nga nakaskas daaw, nga daydayawan, kaya tagtagay launay. Adyos tayo ni Apo Jesus. Alaga gayem, adapay may isang saludsod, nga naawat ko wakas, iti dayto. Binggan nyo. Anya kaditi kinuna ni Apo Jesus, may papanti kadana, idi sakbay ti panakayanak at tao. Niya dagaya man iti ni Apo Jesus. Ibasa man, Pastor Ariola. Ala kunana di jay Juan 17, versikulo 5, ket ita ama padayawan na ken kamet lang iti dayag nga adda kanyak idi. Nakita yo. Idi kunana toy. Padayawan na ken kamet lang ti dayag nga adda kanyak idi. Iti denam di awan pay iti lubong. Iti sakbay nga naparso ti lubong addan nga paset. Iti Santo Trinidad ni Apo Hete nga Jesucristo. Tagarod ti pamati tayo adda ti Dios Ama, Dios Anak ken Dios ti Espiritu Santo. Amuyo no sukimaten tayo iti naununag pay nga intay panagad-adaw. Ijay libro ti Isaya. Ijay kapitulo 9, versikulo 6. No kitain tayo nga anagan dayto nga teksto gagayem, basahin yun to. Kadagiti balbalayo. Isaya 9, versikulo 6. Taaw-awagan ti mamadto ti Mesias, ti man nakabalin na Dios, ken agnanayon na Ama. Ni, apay nagbalin mo tayo nga agnanayon nga Ama. Ket kunana pa di Juan 1, versikulo 15 ken 30. Babaen kini Juan Bautista kinunana ani Kristo, immun unang ngem isu idinto ngemun una anayanak ngem ti Mesias. Kinuna ni Pablo, ani Kristo, timun una, ngem iso amin nga da. Ket ijay Colosas 1, versikulo 17 na lawag. Nga ibunan na daytoy gagayem. Kasta ti kina misteryo. Iti kina Dios. Ti kadakkelan na sagot nga naited iti tao. Dios pay, tao pay, ket maawagan pay nga Ama. Ket impaneknek ni Kristo metlaeng iti Juan 8, versikulo 58, nga isu ti addaan idi kasangwanan pay ti panakayanak ni Abraham. Sakbay nga nayanak ni Abraham at nagayaman. Ni Apo tayo nga Jesus.
Ije Exodo 3 versikulo 14 daytoy sao nga siyak I am siyak iti Hebreo ken ti English I am itangtang karyana kadatayo kakabsat ti agdama nga agdaanen iti kasta nga ipapaawat na nga isuti agnanayon. So kunana I am the Alpha and Omega. Siyak ti muna ken ti kamudyanan. Ken mang taginayon ti kadanamet laeng gagayem ken kakabsat. Di kay kadiagragsak. Na ti kadakkelan nga sagot gagayem. Isu tinaglasag ni Apo Isus babaen. Tinakaskas daw nga pan nakabalin. Amuyo. Ije Lucas 1 versikulo 35. Ilawag na dito yung naglasag ni Apo Isus babaen iti panakabalin ti Ama. Kuna na dito'y Lucas 1:35. Ket simungbat di anghel ang nagkunaken kuana. Ti Espiritu Santo umaytuken ka. Ket ti panakabalin ti kangatuan sa linungan na kanto. Gapuna met at Santo mayanak to ken ka managan to iti anak ti Dios. Nakita yung kakapsat na utuban tayo nga nalaing dahito yung adal. Ama, anak, ken Espiritu Santo dagiti nagtrabaho iti dayta nga panaglasag na. Daydi panaglasag na gagayem iti may papanlayang ti daydi panagtao na. Daydi panaglasag ni Kristo. Di na winaswas daydi kina Diyos na. Kung kunana kakabsat tinasantuan nga surat. Ija imuna nga Timoteo 3 versikulo 16. Denggenyo kastoy ti kunayan tinasantuan a Biblia. Ket awan dua-dua adakkel ti palimed ti kinasanto daydi nay parangarang iti lasag na panaknegan ti Espiritu. Nakita dagiti anghel nay kaskasaba kadagiti nasyon nay papati dito'y lubong nay pangato. Ijay Gloria, limasag, nagbiag dito'y, nagsubli, naipangato sa di Gloria. Dahil tati misteryoso gagayem, tiki na Diyos. Idi na yanak ni Apo Isus nga celebraran ti adu, iti panawen ti Paskwa. Ti panangayam ammo dagiti angheles, dagiti agpaspastor, ijay Belen. Kinunada, nga isu ti mangisalakan amuyo gagayem kas kunayan ti Matthew 1 versikulo 21 ken 23 nga isu ti Emmanuel wenno Dios adda kadatayo ti kadakkelan na sagot na naited ti sangkatawan. Tinabayagan nga panawen at daidi ti maysa nga mabigbigbig nga membro iti NBA, National Basketball Association. Ket daytoy nalatak nga lalaki saan nga nagbayag ti panagbiag na. Sinipsiputan dagiti adu nga liga iti NBA, National Basketball Association natayag. Natayag kakapsat. Nalabit dandani 7-footer. Muyo. Ngam saan nga nagbayag ti panagbiag na gapu. Inted na ti biag na kasmay sa sagot. Inted na ti biag na kasmay sa sakripisyo. Kasano? Aday di ti dakkel nga uram. Iti may nga syudad di jay East Coast.
iti daya, iti paset, iti Amerika. Ket amuyo gagayem, agsipot ta agramaramen ti apoy. Amuyo digiti apartment dito'y Amerika, aga-asidagda. Siguro adda bait dalaeng kakapsat nga 6 foot, 7 foot, kasyay, 5 foot. Agasideg, so nga no agluto dati sida maangot di bangir. No dumapay no dati agririri jay bangir nga paset maalingaas da kan manggaganda niya mapaspasama. Digiti dadakkel duang apartment ket maururam. Ketamuyo kakapsat daytoy nga NBA player nakita na nga awampay ti apoy. Ijay third floor aday sunat ti 5. May kalima nga story. Iso nga inaramid na timmaray ket bimma ba. Ket amuyo ti inaramid na kakapsat sakbay nga mauram da may isang apartment. Inyon nat na dadya bagina. Inyon nat na dadya bagina. Sa nagpukaw kadagiti tattao da kayo nga da diti apartment nga mauram umay kayo mapangkay diti bangir nga apartment. Inpan na ti biyag nakakabsat. Impan na ti bagina akas may sangarantay. Ket impatangken na nga inyon nat ti bagina ta natayag garod at idog ison ti nagbalin nga rantay dagiti adu nga tattao dayay apartment nga mauram tapno umalati da nga agrantay amapan iti maysa nga apartment nga nakaikonektaran iti bagina inunat na ngasjay ti bagina nagbalin nga rantay nagnat ti tattao ti bukot na adu nga tattao ket kabayatan nga mauram enday ta maysa nga apartment dagiti tattao ket naggalistudang anapan nga timupak ken mapan paisalakan nung nakita da dati NBA player ng inyon nat na ti bagina in konektar na daji apartment nga mauram ken daji apartment nga san pa lang nga mauram daji may katlo nga floor. Ket idin dagiti tattao ket limabas dan ket nagrantay dan ti bagina ket addadan iti sigurado a lugar nga handan nga mauram. Gaputi bannog na daytoy nga NBA player nga nagun-on na. Ti almost 1 hour dandali may isang oras naglusdoy aging ganang nga nakabailan ti bagina. Natnag kakabsat. Natnag iti baba. Ket sigon dagiti reporter nga nagpapaliiw tinapasama. Nauram daytoy nga NBA player. Anyan nga nagimbag. Anyan nakaskas daaw. Nasagot timpay na nagbalin na rantay manipod ti maururam nga apartment. Agbalin nga rantay dagiti tattao nga may salagan tatno mapanda ti maysa nga lugar nga awan ti uram. Ket maaddan dati talged. Ti kadakkelan nga sagot nga ni Apo Jesus. Isumot ti rantay manipod langit. Imay ti tirabaw ti daga. Tapno maaddaan tayo lang ti inanama. Ti panakaisalakan. Dayta ti kinapateng. Nakaskas daw as sagot. Kadakkelan nga sagot. Kadagiti panawen. Ni Apo nga Jesus. Rantay manipod langit aging gana ti baba. Tapno lang madaan tayo ti inanama ti panakaisalakan. Namnama kadagitoy apanawen. Namnama agsipod iti kadakkelan na sagot. Awan sa baling ano saan nga ni Apo Jesus. O Diyos mi amalagayat unay. Kadagiti apanawen nga celebraran dagiti tattao iti Pasko.
Padaman kadakkelan nga sagot nga pagyamanan mi awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. Daytoy kadiapo ti biyag mi ken pampanunod mi. Anyan nga naging pagkawa Apo Jesus. Imay ka manipod langit. No pay Diyos ka nagbaling ka nga tao. Iti may mo alawen. Dagiti managbaso lakas kanya. At mamadanak iti biyag. Biyag na pabaro. Babayan lang ti parabor mo ako. Ipay mo ti pamindisyon pa ng isalakan titong dalmays. Pag nayan min dayta na biyag. Biyag ni Apo Jesus. Tapno mananam mi dayta nga sagot. Sagot na marik nami katigati apanawen. Agsipod na dinawat mi na tinapatay ganagan na po may Jesus.